G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tehˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hpawˇ shi hpawˇ lo chehˇ ve haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, Merry Christmas ha pa hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˉ lawˉ peuˬ laꞈ sheh caˉ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu tawn lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 1, ka naˆ ehˉ 46, 51, 52, 53 htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ-a veuˬ. Oˇ htaˇ Maˍriˆ k'oˆ ve, Ngaˬ ve nyi ma lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yawˇ ve laꞈ sheh lehˬ kanˇ paˆ uiˍ ve htaꞈ te taˍ peuˬ. A shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hpaˆ daꞈ piˇ lawˬ peuˬ. Jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ ve k'aw jaw hk'oˆ lo yawˇ yuˬ ce piˇ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve chaw hui htaꞈ yawˇ chiˇ taˆ piˇ peuˬ. Meuꞈ ve kaˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a bvuhˆ caˍ piˇ leh, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ to k'awˇ lehˬ hpeh peu piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh haꞈ yuˬ-a veuˬ. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh haꞈ yuˬ-a veuˬ. Liꞈ hpu taw chi teˇ taw htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍriˆ k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ taw hpehꞈ ve law. Bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, The Sons of Mary, Mary, Maˍriˆ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Htaꞈ ma pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo, Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo Maˍriˆ meh k'a muiˬ ca chiˇ mvuh la ve le. Htaꞈ ma pa taw liꞈ hkawˇ ca k'a keu la ve le. Yawˇ ha lehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˍ tiꞈ tawˇ hkawˇ biˇ la tuˬ awˬ pon yawˇ teˇ caˉ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve le. Teˇ naꞈ htaˇ yawˇ na maˇ g'a heꞈ htaˇ tiˉ k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ geh gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ kawˆ ve yoˬ. Yawˇ haꞈ yuˬ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chaw hui yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ yaˇ hu leh yaˇ g'a paw tuˬ ve k'oˆ ve chi yawˇ na maˇ g'a, kawˆ ve yoˬ. Chi pa taw mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ le. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ nawˬ awˬ hk'oˆ lo biˇ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ g'a hu leh g'a paw tuˬ yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ leh awˬ hk'e hk'a dehꞈ k'awꞈ na g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍriˆ lehˬ teˇ pawˆ teˇ hkui tcuhˉ tehˬ heˍ ve yoˬ. K'a muiˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh chiˇ mvuh le. Yaꞈ sheh 46 awˬ hk'aw lo, Oˇ htaˇ Maˍriˆ k'oˆ ve, Ngaˬ ve nyi ma lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ chiˇ veu leh awˬ hk'e, ka naˆ 47, Ngaˬ ve co ha htawˇ le, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ caˉ leh chiˇ mvuh k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi bon hkawˇ, G'uiˬsha ve kanˍ tiꞈ tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ taˍ hpeuꞈ maw laˇ taˍ le k'oˆ k'o hk'e, ka naˆ ehˉ 51, 52, 53 awˬ hk'aw lo htaˇ biˇ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˍ tiꞈ tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e te biˇ la leh tcuhˉ kuiˬ oˇ ve htawnˍ ma ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh na leh k'awꞈ caˉ leh henˇ yuˬ-a veuˬ. Awˬ k'awˇ peu te te lawˬ. Ka naˆ ehˉ 51 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve, Yawˇ ve laꞈ sheh lehˬ kanˇ paˆ uiˍ ve htaꞈ te taˍ peuˬ. A shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hpaˆ daꞈ piˇ lawˬ peuˬ. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw htaꞈ hpaˆ daꞈ piˇ lawˬ ve ceˇ. Maˍ hkawˇ k'o chi k'awꞈ na sha ve yoˬ. မာနထောင်လွှားသောသူကို လွင့် ကွဲလွင့်စေသည်။ မာနထောင်လွှားသောသူကို ကွဲလွင့်စေသည်။ Chi ve chi awˬ hk'e, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ, yawˇ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ veuꞈ deh tuˬ awˬ pon, nyi ma taˍ hk'aˇ oˇ ve cawˬ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve chaw aꞈ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ hkui teˇ hkui deˇ ve Hpaˍriˍsehˇ, Saˍtuˇkehˇ chi teˇ hpaˍ yoˬ. Ngaˬ shiˍ ve, ngaˬ puiˉ ve, ngaˬ cheuˬ ve, ngaˬ maˇ heˆ k'o kanˉ chi aꞈ te maˇ g'a. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve a shu yawˇ awˬ to yawˇ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve chaw aꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ dawˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve lehˬ, chaw chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma uiˍ chehˇ k'o, maˇ haꞈ yuˬ g'a k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma nehˬ leh g'a cawˬ piˇ lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ paw la tuˬ yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, Heˍroˆ jawˇmawˇ yawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo prophet teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, k'oˆ tawˆ la laˇ ve htaꞈ pa taw, Heˍroˆ jawˇmawˇ chi teˇ pawˆ teˇ htaꞈ ma hpehꞈ la le. Nyi ma uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve chaw htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve nyi ma loꞈ la ve yoˬ. A shaꞈ nyi hk'awꞈ te leh awˬ hawˉ pawˆ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ tcuh ve k'oˆ ve chi caˇ ngaˇ ve maˇ heˆ. Chaw dawˆ pehˍ paˍ lonˉ hpehꞈ la ve, chaw chi hk'e le ve Heˍroˆ chi hk'aˬ hk'e ceh ceh kaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ hk'e, nyi ma uiˍ ve mvuh ve kanˉ htaꞈ te le k'oˆ k'o hk'e, Heˍroˆ ve awˬ lawn aꞈ ca g'aꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, BC 40 hk'awꞈ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ teˇ tawn htaꞈ uˉ peunˍ taˉ ve ceˇ. Awˬ e htaꞈ kaꞈ yawˇ dawˆ pehˍ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ e chi yawˇ aꞈ le maˇ na g'a ve hk'e le, yawˇ jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ awˬ viˉ paˍ piˇ gaˇ ve hk'e le k'ai ve pa taw, awˬ e aꞈ kaꞈ dawˆ pehˍ ve. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ miˇ ma aꞈ kaꞈ dawˆ pehˍ ve k'oˆ ve Heˍroˆ chi. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ viˉ paˍ lonˉ aꞈ kaꞈ dawˆ pehˍ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ a laˇ ve pa taw, teˇ hk'e tiˉ lehˬ, yawˇ ve jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ veh la ngaw ngaw ve, shuˍ shaꞈ la ngaw ngaw ve chaw teˇ hpaˍ dawˆ pehˍ ve, chi ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Shaˍ hteꞈ lonˉ 45 g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ leh awˬ hk'e, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ mawˇ te sheˍ ve. Hk'e te leh, yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ maˇ jaˇ leh naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Heˍroˆ jawˇmawˇ chi a shaꞈ 70 hk'awꞈ gaˬ laˇ leh chehˇ maˇ ceuˬ ceˇ k'oˆ ve, zuhꞈ maˇ g'a kawˆ ve. Hawˉ yehˬ hk'aw zuhꞈ maˇ puiˉ-oˬ. Chi pa taw hk'aˬ hpaw e le k'oˆ k'o, Yeˍriˆhkawˇ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh awˬ hk'e, gawˬ leh ca hpaw vaꞈ taˍ ve. Yeˍruˆsaˍlehnˍ maˇ chehˇ haˉ-oˬ le. Oˇ Yeˍriˆhkawˇ venˇ awˬ ca hpaw vaꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, kanˉ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ gu ve hk'aˬ hk'e k'awꞈ te gu le teˇ pawˆ. A lo, ngaˬ maˇ maw maw k'o suh la ngaw ngaw k'ai k'oˆ ma. Ngaˬ suh teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ te yaꞈ ve venˇbaˆ maˇ jaˇ-oˬ ve pa taw, hawˍ paˍ maˇ cawˬ taˍ. A laˇ, yawˇ miˇ yawˇ yaˇ, yawˇ miˇ ma kaꞈ awˬ e aꞈ kaꞈ awˬ viˉ paˍ kaꞈ dawˆ pehˍ jaw ve chaw hpehꞈ pa taw, awˬ meh kaꞈ luˬ ve naˉ, shaˍ hteꞈ 45 g'aˇ kaꞈ dawˆ pehˍ ve pa taw, kanˉ hk'aˇ k'awꞈ gu laˇ ve, yawˇ suh teˇ nyi gaˬ k'o, hawˍ paˍ cawˬ piˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, yawˇ hui venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yawˆ yan kuiˬ ve chaw, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ, chaw laiˉ g'aˇ haꞈ ve liꞈ bvuhꞈ paˍ, le paw sha paˍ teˇ g'aˇ hpeh keu ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw lo hpeh keu ve yoˬ. Yawˇ geh a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ yawˇ tawˇ piˇ ve, Ngaˬ suh teˇ nyi gaˬ k'o, chi htawnˍ hk'aw haw tiꞈ yaˬ meuˬ ve chi teˇ moꞈ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ dawˆ pehꞈ mehˍ. Ngaˬ suh teˇ nyi k'o dawˆ pehꞈ. Le awˬ lawn k'o, yawˇ suh teˇ nyi htaˇ chaw chi ma ma suh ve k'o, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ hk'a peu-eˬ dawˇ haˍ leh hawˍ piˇ. Oˇ hk'e te hawˍ a laˇ k'o, jawˇmawˇ Heˍroˆ suh ve teˇ nyi htaˇ shu dawˇ haˍ jaˇ ceˇ, chaw hawˍ paˍ cawˬ maˇ jaˇ ceˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, awˬ meh bvuhˬ k'ai tuˬ kanˉ hk'a gu ve yoˬ. Chi hk'e ceh ceh, awˬ luˬ kuiˉ nyi ma, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ ve nyi ma chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ tawn awˬ hk'aw lo paw la htawˇ, yawˇ maˇ g'a mawˬ taˉ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ maˇ shiˍ taˉ. Yawˇ lehˬ te luˬ te sheˆ paˍ hpehꞈ taˍ ve. Chi ve htaꞈ ma maˍ laˇ chehˇ ve le k'o, nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve aꞈ ciˉ kaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ piˇ maˇ g'a ve chaw hpehꞈ e la k'oˆ ve aꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ceˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ leh awˬ leh meuˇ tawˇ shaˍ ve yoˬ. Ceˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o awˬ hk'e, December awˬ k'awˉ pui teˇ shiˉ hpehꞈ ve pa taw, bon yehˬ hk'aw ngaˬ nuˇ loꞈ k'oˍ awˬ ha, nuˇ loꞈ k'oˍ ehˉ te teh a laˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw paw ve law le. Nuˇ loꞈ k'oˍ hpa hpfuhˇ ve te leh te teh a laˇ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ ve suhˉ ve teˇ ve teˇ ve a shu yawˇ dawˇ cawˇ ve awˬ sheuˉ yuˬ veu laˇ leh ca choˆ laˇ mehˍ k'oˆ leh awˬ hk'e tawˇ shaˍ piˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o, suhˉ ve yuˬ veu laˇ k'oˆ piˇ leh, teˇ pawˆ lehˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ gaˬ leh jo lo jo lo teˇ g'aˇ loꞈ la k'o, suhˉ ve ca choˆ la ve yoˬ. Maˇ jeˬ daꞈ daꞈ-e kaꞈ hk'a peu-eˬ meh suhˉ ve hpfuhˇ lehˬ ve tiˉ yuˬ veu laˇ ve ceˇ. Awˬ leh meuˇ lawˇ pfuhˍ paˍ teˇ g'aˇ beˆ yaˆ beˆ yaˆ te leh loꞈ la ve yoˬ. Cawˬ k'awꞈ cawˬ k'awꞈ te leh, suhˉ ve choˆ a laˇ ve chi awˬ nyiˉ-ehˍ ve lo chi k'oˆ ma, yaꞈ sheh shu hpfuhˇ ve awˬ kaˍ yawˇ nyiˉ-ehˍ ve ca choˆ la ve naˉ. Hk'e te leh, ceˇ caˬ saˍ laꞈ chi na piˇ ve yoˬ. Hpfuhˇ ve choˆ ve teˇ hpaˍ, nawˬ hui htawnˍ ma ve dawˇ law kuiˬ teh leh htawnˍ ma ve tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh hpfuhˇ ve choˆ la ve le k'oˆ piˇ a leh, hk'a choˆ la paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma hpu lehˬ kehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, lehˬ chehˇ kuiˬ piˇ ve nyi ma taˍ hk'a yuˬ leh awˬ hk'e hpfuhˇ lehˬ ve yuˬ la leh choˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve ceˇ. Lawˇ pfuhˍ nawˬ k'o-e nyiˉ-ehˍ ve htawnˍ ha te leh chi ma ma k'awꞈ nyiˉ-ehˍ ve teˇ veˆ ca choˆ la ve le nawˬ. Lawˇ pfuhˍ paˍ chi teˇ hk'e tiˉ kuˬ hawˬ heˍ ve yoˬ. Teˇ hk'e tiˉ hkui tcuhˉ teh ve yoˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve aꞈ, ngaˬ haꞈ yuˬ maˇ keunˍ k'oˆ ma, ngaˬ k'awꞈ dawˇ nyi ve, ngaˬ a shaꞈ mawˇ la-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ te yaꞈ ve venˇbaˆ chi ngaˬ ve a shaꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ law. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve aꞈ ngaˬ haꞈ yuˬ maˇ keunˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ gaˇ ve k'oˆ ma, Suhˉ ve nyiˉ e ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ chaꞈ chiˆ jaˇ ve, ngaˬ chaꞈ chiˆ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve nuˇ loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ nyi ma neh leh taˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ hpu laˇ-oˆ mehˍ k'oˆ leh awˬ hk'e, lawˬ hkawˉ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, lehˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ heˆ te leh awˬ hk'e nyiˉ e ve suhˉ ve yuˬ laˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ caˬ awˬ shaˍ laꞈ lonˉ chi laꞈ sheh hta ve yoˬ. Oˬ, yaꞈ nyi suhˉ ve yuˬ e laˇ ve teˇ g'aˇ le le, daꞈ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htuˇ htuˇ chaˇ chaˇ lawˇ pfuhˍ aˬ pfuhˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve awˬ hk'aw lo hkui tcuhˉ teh ve taˇ awˬ heˆ lehˬ taˇ heˆ lehˬ, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ yeunˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve chi leuˉ leh ngaˬ hui henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ daꞈ kehˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ haꞈ yuˬ keunˍ jaˇ ve, nyi ma daꞈ kehˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma nehˬ leh taˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ piˇ leh, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to yawˇ chaꞈ chiˆ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ yaꞈ yeunˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve lehˬ, leuˉ leh ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ cawˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve taˇ heˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn peuˬ teˇ hkawˇ henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, htawnˍ ma ve htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ chehˇ le. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, ka naˉ 52 hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ ve k'aw jaw hk'oˆ lo yawˇ yuˬ ce piˇ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve chaw hui htaꞈ yawˇ chiˇ taˆ piˇ peuˬ. Jawˇmawˇ aꞈ k'o yuˬ ce ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve chaw aꞈ k'o k'awꞈ yuˬ taˆ ve, htawnˍ ma ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chi, awˬ htaiˍ maˇ fuiˍ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw laˇ ve lehˬ, လူမှုရေးရာ အဆင့်အတန်းကို မခွဲခြားဘူး။ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw laˇ ve lehˬ, chaw yaˇ awˬ htaiˍ maˇ fuiˍ. Chaw yaˇ lehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hkeu hawˬ tuˬ, yaˍ cuˬ hk'aw tsuhˇ leh hkeu hawˬ tuˬ te laˇ ve Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yawˇ paw la ve lehˬ, hkeu hawˬ tuˬ awˬ pon, awˬ htaiˍ fuiˍ chehˇ pehˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ te sheˆ tuˬ awˬ pon, na g'a daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ, chaw yaˇ chawˇ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo na g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, paw la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peuˬ Saˍtanˍ ca hto pawˍ piˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui awˬ k'awˉ pui kanˉ te ve hk'aˬ g'a ca te le. Oˇ hehˆ puiˉ hk'aw lo yawˬ hawˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh k'ai leh g'a ca hto piˇ ve maˇ heˆ laˇ. Chi lehˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ ve le. Shu shawˍ baˬ taˍ ve, g'a nu shaˉ nu chehˇ ve, hehˆ puiˉ hehˆ hk'aw lo g'a hpaw leh g'a vaꞈ chehˇ ve awˬ htaiˍ nehˬ ve chaw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ, shu shawˍ baˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Saˍtanˍ paw la peuˬ k'oˆ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ caˉ te leh awˬ lawn peuˬ gaˬ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ lawn peuˬ g'a kaˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve maˇ heˆ laˇ. Chi ve lehˬ awˬ htaiˍ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui social media awˬ co-e kaꞈ hpehꞈ la peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui social လူမှုရေးရာ awˬ hk'aw lo kaꞈ media kaꞈ k'awꞈ k'ehˬ a laˇ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve mvuhˇ awˬ hk'aw k'ehˬ jaˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi laꞈ shawˍ chi mvuhˇ haw hk'aw ceh kaꞈ ngaˬ hui kanˉ te ve awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a ve awˬ co-e hpehꞈ la peuˬ. Ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui Messenger bawˆ awˬ hk'aw lo, Facebook awˬ hk'aw lo, WeChat awˬ hk'aw lo, Kuaishou awˬ hk'aw lo, Merry Christmas, Happy Christmas, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ pon paw la peuˬ mehˍ k'oˆ leh, liꞈ bvuhꞈ leh ngaˬ hui hto pawˍ piˇ hpehꞈ ve mehˍ, shaˉ hkiˆ hkanˍ hpehꞈ ve mehˍ le. Bawˇ shiˍ hteˆ paˍ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi htawnˍ ma te le. Go teˇ go hteˆ keu a laˇ k'o, Mexico hk'e te le, laꞈ sheh nyiˇ paˉ chi leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ chiˇ nyi ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Go teˇ go hteˆ keu g'a-oˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chiˇ nyi ve yawˇ awˬ pi cawˇ kaꞈ suh-oˬ. Yawˇ bawˇ shiˍ hteˆ ve htaꞈ haꞈ jaˇ ce yawˇ awˬ pi chi. Yawˇ awˬ pi yawˇ htaꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw Mexico mvuhˇ naw ma hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh yawˇ awˬ pi chehˇ taˍ ve teˇ paˉ awˬ pi ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, teˇ paˉ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve le. Aˬ laˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve Gerrard hk'e ve, Ronaldo hk'e ve a taˍ leh, le bawˇ shiˍ hteˆ paˍ, liꞈ hkawˇ k'a paˍ k'o hk'e, liꞈ hkawˇ k'a paˍ, liꞈ hkawˇ k'a yoˬ teˇ kaꞈ မင်္ဂလာပါ, Happy Christmas နော်, ဘုရားရှင် ကောင်းကြီးပေးပါစေနော် k'oˆ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu chi ma ma mawˬ kuiˬ public le, chaw chi ma ma mawˬ kuiˬ k'aw jaw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, htawnˍ ma te le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hk'aw nawˬ hui htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi Ngaˬ hui yawˇ hk'aw yawˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ mvuhˇ haw hk'aw ceh kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ awˬ pon shaˉ hkiˆ ca hpehꞈ e tcuh ve k'o, chaw teˇ g'aˇ awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ ca hpehꞈ e tcuh ve. Yaꞈ nyi kaꞈ nyi mvuhˇ haw hk'aw te leh ngaˬ hui bon g'a maˍ chehˇ ve, phone awˬ hk'aw lo g'a nyi chehˇ ve, Christmas ha pa htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ mehˍ tehꞈ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ chehˇ ve hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve le. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw laˇ ve leh awˬ htaiˍ maˇ fuiˍ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw hk'aw ceh kaꞈ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw ceh kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo ceh kaꞈ ngaˬ hui k'ai leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ te g'a ve, phone hk'aw kaꞈ te g'a ve, awˬ baˬ kaꞈ te g'a ve, kanˉ te kuiˬ awˬ kaꞈ te g'a ve, aˉ hk'aw chehˇ a kaꞈ te g'a ve, laꞈ shaˉ maˇ ca te chehˇ kuiˬ kaꞈ te g'a ve, teˇ kaˬ le le awˬ ti maˇ fuiˍ, tcuhˉ k'ehꞈ miˬ a tcuhˉ k'ehꞈ hkehˇ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te g'a ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ leh, awˬ htaiˍ maˇ fuiˍ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ chaw chawˇ awˬ hpfuhˇ teh leh awˬ hk'e caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve hk'a shuˍ, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ le လူမှုဆက်ဆံရေး k'oˆ ve awˬ htaiˍ maˇ fuiˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve kanˉ, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ chi htaꞈ shu htaꞈ hto piˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ coˇ caˇ leh kanˉ te a veuˬ tehꞈ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ henˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, ka naˉ 53 hpehꞈ ve yoˬ. Meuꞈ ve kaˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a bvuhˆ caˍ piˇ leh, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ to k'awˇ lehˬ hpehˇ peu piˇ ve yoˬ. Meuꞈ ve kaˆ ve chaw k'o hk'a bvuhˆ caˍ piˇ ve ceˇ, paw sha ve chaw k'o k'awꞈ hpehˇ peu piˇ ve k'oˆ ve, na maˇ g'a. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le naˍ, yaꞈ hk'aˇ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ ca k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, htawnˍ ma ve aꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ taw hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, hk'e chi ve a စီးပွားရေးအရ economic le, ngaˬ hui awˬ htaiˍ maˇ fuiˍ chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo paw sha ve, haˍ g'awˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co ha G'uiˬsha hpanˍ ceˬ taˍ laˇ ve awˬ to aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ la ve kanˉ ca te la ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, nawˬ paw sha leh ngaˬ ca htaiˍ hk'awꞈ la ve mehˍ, nawˬ haˍ g'awˇ leh ngaˬ maˇ ca htaiˍ hk'awꞈ la k'oˆ ve maˇ heˆ. Chaw hpehꞈ k'o yaꞈ piˇ-oˬ ve, paw sha haˍ g'awˇ ve aꞈ maˇ caˉ daꞈ. Awˬ to nyi ma co ha pfuhˇ taˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ laˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la htaˇ, Maˍkuˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ laˬ ve, laˬ leh htaꞈ ma ca te la le. Shi lawˇ baˬ muˇ laˬ ca taˇ la ve maˇ heˆ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve aꞈ shi ca taˇ la ve k'oˆ ve, shi k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ htaꞈ ma le. Jawˇmawˇ k'oˆ ve aꞈ hpeuꞈ maw naˍ naˆ cawˬ tcuh ve, tcuhˉ kuiˬ cawˬ tcuh ve, shi k'oˆ ve chi jawˇmawˇ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve. Chi lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ pa taw, shi yuˬ veu laˇ leh tanˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Lawˇ baˬ k'oˆ ve, lawˇ baˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, tuˉ taˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, bon yehˬ hk'aw lo paw hkuˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, lawˇ baˬ shaˍ hawˉ tuˉ a leh awˬ hawˉ jaˇ ve taˇ tuˬ te leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ awˬ to tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ chaw yaˇ tuˉ taˇ ve yawˬ aˉ cheꞈ ngaˆ ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ ve leh awˬ hk'e paw hkuˇ bon yehˬ hk'aw tuˉ taˇ ve Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chi teˇ hpaˍ awˬ tanˇ yawˇ awˬ to lehˬ tuˉ taˇ tuˬ awˬ hkeh hpehꞈ la ve, yawˇ awˬ to tuˉ taˇ laˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, tuˉ taˇ tuˬ ve oˇ ve lawˇ baˬ awˬ tanˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to lehˬ lawˇ baˬ hpehꞈ taˉ-oˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ htaꞈ ma le muˇ raˬ. Muˇ raˬ k'oˆ ve chi awˬ htaꞈ ma k'awꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ le. Awˬ shaˉ hawˉ ve, hk'aˬ hk'e ceh awˬ shaˉ hawˉ ve naˍ maˇ hawˉ hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, chaw suh ve maˇ kuiˉ maˇ luˬ tuˬ awˬ pon hk'a gaˬ, shaˍ hawˉ, naˍ maˇ hawˉ chi, muˇ raˬ chi g'a shehˍ piˇ ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ kuiˉ awˬ behˬ hpehꞈ ve venˇbaˆ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve, ngaˬ hui ve chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ ve, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ taˇ heꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ kuiˉ awˬ behˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ shaˉ hawˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui lehˬ, muˇ raˬ k'oˆ ve awˬ shaˉ hawˉ jaˇ ve, shaˍ hawˉ ma, naˍ maˇ hawˉ, miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh biˇ lawꞈ la tcuh laˇ ve yoˬ k'oˆ ve ka tiꞈ hpehꞈ ve. Chi pa taw shi lawˇ baˬ muˇ raˬ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to pui miˬguiˬ hk'oˆ lo ca hkanˍ yuˬ la leh yawˇ awˬ to hkanˍ suh ve lehˬ, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ te biˇ-oˬ k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ biˇ la taˉ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo lawˬ gaˇ ve htaꞈ lawˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi chi ve aꞈ laˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh k'oˆ ve shi rawˉ baˬ muˇ raˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ awˬ tan te biˇ peuˬ ve jawˇmawˇ, paw hkuˇ, prophet, awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ te taˉ ve kanˉ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ taˉ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ biˇ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ-a k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, Iˉsaˍyaˆ, prophet Iˉsaˍyaˆ co-e htaˇ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ la tcuh tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ca biˇ lawꞈ la taˉ ve. Yaꞈ nyi k'o, 2023 hk'awꞈ gaˬ peuˬ. Hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve le. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ biˇ taˉ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw biˇ taˉ-oˬ. Chi pa taw haꞈ ve bon a shaˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ lehˬ chi yoˬ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi-a nyi leh, awˬ shaˉ hawˉ jaˇ ve, naˍ manˇ hawˉ hk'a shuˍ ve sha taˇ bvuhˬ k'ai tuˬ, a lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ lawˬ. A lo yaꞈ nyi Christmas ha pa k'o yawˇ hui chi liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve mehˍ, shaˉ hkiˆ hkanˍ toˇ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ hpeuꞈ maw ve mehˍ. Yawˇ hui pawehˇ te laˉ te leh awˬ hk'e caˍ piˇ taw piˇ ve mehˍ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ te toˇ ve mehˍ. Meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ veuꞈ k'aˇ pehˍ piˇ ve mehˍ, taˇ piˇ ve mehˍ, caˍ piˇ ve mehˍ, ga piˇ ve mehˍ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi-a ceh kaꞈ, oˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ lawˬ, haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ lawˬ, le, ha lehˬ ve bon hkawˇ te puiˉ jaˇ lawˬ. Yawˇ hui htaꞈ nyi-a nyi pyawˬ tcuhˍ. Yawˇ hui htaꞈ nyi-a nyi Christmas ha pa gaˬ laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ toˇ ve ha lehˬ tcuhˍ, nyi sha tcuhˍ, nyi sha jaˇ. Yawˇ hui htaꞈ nyi-a ceh kaꞈ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ pehˇ paˆ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui meuˇ ceˇ tuˬ awˬ piˇ chaw yaˇ aˬ hkaˍ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ htaˇ ngaˬ hui liꞈ henˇ htaˇ k'o, Christmas gaˬ laˇ k'o ngaˬ hui geh liꞈ hkawˇ g'a k'a la ve mehˍ, yawˇ hui pyawˬ jaˇ ceˇ. Christmas liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve k'a la ve, shinˉ nyi 25 nyi bon yehˬ hk'aw pyaˇ zaˆ te ve yawˇ hui awˬ to kaꞈ loꞈ te ve ngaˬ hui awˬ chawˇ teˇ hpaˍ le oˇ htaˇ aˬ hkaˍ yaˇ. Htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui htaꞈ nyi-a k'o Christmas ha pa dawˇ sha jaˇ, ha lehˬ jaˇ k'oˆ ve chi ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Christmas ve awˬ hkui awˬ chehˇ lehˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ pa taw, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi shu hk'a peu-eˬ shiˍ k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve k'oˆ ve nyi ma nehˉ leh taˍ ve awˬ hk'aw lo, dawˇ sha gawˬ lehˬ cawˬ ve taˇ heꞈ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Maˍriˆ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ te leh bon chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ biˇ la tuˬ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh bon chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ Christmas ha pa hpehꞈ ve December ha pa awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ k'awˇ pui teˇ shiˉ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo k'a muiˬ chiˇ mvuh leh nyi ma nehˉ leh taˍ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ paw la ve htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon co caˇ leh a shaꞈ teꞈ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Jawˇmawˇ pa G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ ve yoˬ. 2023 hk'awꞈ awˬ leh meuˇ teˇ ha pa, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ ha pa tehꞈ shawˍ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ htaꞈ yonˍ ve, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ k'awˇ pui teˇ shiˉ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma yehˬ miˉ hpaw leh nyi ma nehˬ leh taˍ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma uiˍ ve mvuh ve htaꞈ yuˬ baˬ ve, shu htaꞈ hkawehˉ ve, shu htaꞈ caˆ muiˬ ve, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, shu htaꞈ g'aˇ caˇ gaˇ ve, leh awˬ htaiˍ fuiˍ pehˍ ve hk'a peu-eˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ nyi ma nehˬ leh taˍ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui kanˉ te caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ, te toˇ yi toˇ, mawˇ veu mawˇ hawˉ pfuhˇ caˇ, taˆ caˇ kaˍ caˇ ve, ceˇ hu caˬ hu ve, leh awˬ kaˍ awˬ nu g'aˇ ga caˇ ve, laiˉ ceuˬ laiˉ kaˬ lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ kanˉ g'a te chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le hk'oˆ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Chehˇ sha cawˬ sha leh dawˇ sha a shaꞈ teꞈ pyawˬ a shaꞈ teꞈ mehˍ leh, g'a ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve k'oˆ ve, awˬ shaˉ hawˉ jaˇ ve taˇ tuˬ chi shu htaꞈ pehˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ leh, hk'awꞈ zuhꞈ ha pehˍ hk'awꞈ suhˉ a suhˉ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'oˆ nawˬ uˉ peunˍ la tuˬ awˬ pon, yehˬ yaˇ k'a yaˇ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le awˬ hk'oˆ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ suhˉ teˇ pawˆ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve Jawˇmawˇ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.